Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan menikul tu la haula wala quwata illa billah atau aktarifu saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ngeleng-ngeleng. Termasuk yang meyakini demikian itu Sohibul Hikam yang ngarang hikam. Dados ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amil tulillah, sholai tulillah atau saya zakat sedekah napa? Billah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang, ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah, yaitu amil itu, sholat itu, ya, tasod. Ya Allah, saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau, demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri, dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu sadar amal kamu BR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno subhanallah usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas. Sing aran wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kalau baleni malah ini. Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, engkau menjadikan saya sholat, engkau menjadikan saya berzakat, engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena engkau, karena kekuatan engkau, karena hidayat engkau. Dan kemudian menurut aturan engkau, ya memang dari engkau, ya milik engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal keluarga ada duit 1 juta. Dari awal saya menganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayah Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Itu rasa latihan ikhlas, rasa konsultasi ikhlas, mesti ikhlasin. Ngarah popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah di sini ini orang yang punya mental begitu tentu sudah dikanzil min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzil min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah saniki la haula wala quwata illa billah. Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen ngalih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saiki wujud. Dijotosi wong ya lara, tiba ya lara, ora duwe sumpek. Sawangane rugen barang wujud. Dipisoi wong ya lara ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa ditsunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibin wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering,
matahari besar tak bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam, bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Nah, sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kemana dunia presiden hak dunia mati kabeh, dunia tetap pakai. Mungkin dunia mati kabeh, dunia tetap pakai. Langit bumi hancur, dunia tetap pakai. Mau mengeran gak ada gawe ganti nih. Karena Allah yang hilang dan itu perkara teman. Mana kalau nu apa mati, cara mati tetap senang. Kalau buatin khawatir sih kalau khotimah berat. Kalau cara apa mati, es khawatir. Bisa nggak pengeran ini jadi dengan buatin apa no? Mumpun angger buatin ganti pengeran betul no. Paling banter kalau zaman teng dunia sing Rahman ge jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan orang arah sing iso ganti sifat Rahman jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya mangkola la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Yang menjadikan kita sampai mati nangis itu mesti ke wujud temloro ya Allah baik kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah Allah sing dadi pangeran. Jebule gak nangisi aku to nangisi awakmu dhewe. Wujud ra pentinge kok mbok tangisi. Paham? Wujud ora pentinge kok mbok. Tidak ada di hadis wong sing sampai mati muni nasib-nasib di swarga ora. Mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal. Allah ora trimo ngape mati jadi nyebut liyane ora trimo, paham? Dan sementara kita diajarkan ape mati dari kondono ben mlebu. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah utawa la ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong bareng itu gale gamane nek kowe diskusi awakmu dhewe pangeran kok sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe setunggal pun kula goreng iku sing jenengan tempe bakas ning ngarep. Kena bakas nasib ning ngarepe pangeran iki padha karo bakas wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana makom rusak di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah. Mana itu terus no? Allah, paling ono sesuatu Gusti ampun sampai neraka lho ono nek awake ono meneh sing kadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang ngomong di rumah mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh kadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jadi imkanul adam, bisa dimusnahkan. Lah yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat Adam juga Adam yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya rapau benar. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibul wujud. Dan ini rumah tenan. Lah nak ngoten ketika sampai beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah. Itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak sholaitu lillah, tapi sholaitu billah. Bukan tasaddaqtu lillah, tapi tasaddaqtu billah. Dan itu jenis la haula wala quwata. Niku cara ilmu hadis. Kan kula belani malih niku cara ilmu hadis. Nah cara ilmu fikih, cara ilmu syariat biasa. Yes. Kula sedekah karena Allah Taala. Kula sedekah karena senajan to diguyu-guyu pangeran tapi niku dibener cara syariat. Mana cara hikam nak ngenyak-ngeten. Fate fatat tubul ajra mimman dua muhdihi ilaika. Akalmu ning ndi. Jadi kamane ngeten. Sale ruhen kere. Kan kowe kere, ya Gus kula kere. Kita tak 2 juta. Dagangno. Nak berarti pek kowe. Kula baleni. Kan kowe kere, nggih kere karuan kere Gus. Ora foto kata kono. Kowe tak 2 juta ben dagang. Kok nak berarti pek kowe.
Terus laporan Mbak Gus, kalau dagang modal 2 juta, saya badi jadi 5 juta. Ya apa yang Pak kowe? Ya apa ini Gus, wong kula untuk prestasi nggih apa? Lha duwe iku kok aku. Sekarang kok badi tak kon ngepek kowe. Lho saiki kan untuk aku kon apa? Lah pangeran ki ngoten, kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat yo hidayate Allah. Sing mbok zakat yo donyane. Lho kan itu bareng prestasi Gusti kayak swarga lho, kula wis prestasi. Oh pangeran mesti tersinggung kok karepe kuwi. Yo aku sing ngekek malah foto-foto. Yo jenenge kayak batat nubul ajra mimman wa mudhi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya itu hidayahnya itu sing ngekek sapa? Allah. Iso zakat kok sing ngekek donya. Bareng di prestasi Allah saiki mbok tuntut. Ya iku kon lebokno makhluk kowe kon ning swarga. Nah, kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ora gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham, tapi itu sholat kan. Orang urusan sholat kan. Tetap sholat tapi orang-orang ini sholat lillah tapi mudah pangkat. Kalau sholat bila. Paham ya? Orang tetap sholat ya maksudnya. Nah gue zakat ya tetap zakat. Lho iki tenan, lho aku hakikat itu macam enak. Orang ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanjeng min kunuzil. Ngatus kula nu dadi kiai ra tau lara ati. Sering kok kula konsultasi lho. Gus dengan dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan mesti ono sing gedhe. Nek tak takoki nek. Iya ya ono sing gedhe aku ra cocok ya ono. Lah jeneng tak susah cangkemmu. Aku ngaji ku khatam ra kok kowe tak cocok. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah ora ambek manusa. Lan aku iki urusan ambek manusa digedhingi wong susah, urusan ambek manusa apa ono ke kiai ambek manusa sepenting swarga neraka ya menu. Anak ngono ya pancen enak. Lah pancen kudu enak cangkem wae bener tak omongnya, pancen kudu enak. Saraku aku mulai cilik diajari aku abdu ora abdun nas. Ciri utama mukmin ngaku abdu ora abdun. Malah nek kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa sesuk. Ning wong kafir nyaman, kok mulai dhisik nabi muni ini abdu. Dadi wong sing muka sapa tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni ini abdu wa atani alkitab, bener-bener abdu tenan. Ora susah dituduh wong macam-macam. Padahal Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak sih. Tapi ketika dia sudah yakin ini abdu saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina, saya peduli ya omongannya uang ini tapi meniat kan nggak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu abdu subhanalladzi asra bi bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad nggak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh hazun nafsi. Mereka benar-benar kanjeng Nabi abdihi kaulane kan aku didikte watang lesunis kewangilan geluntangan masa. Didikte radio dua ini keayaban untuk dindi. Gua bang dikte sampean kenapa? Mereka apa ya buat pangeran no. Lalu disebut di Quran aro'e tamanit tasoda ilahadu hawa. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat loh darah rapopo kami. Jadi mulai syariat itu dinikmati ngomong tengok sampean-sampean gitu, paham gitu. Nah, jadi pakai salah ya. Syariat itu pakai apa? Salah. Kemprol, lagi aturan aja nih sering kemprol. Ya orang kompromi ya. Oh, Gusti kula pun salat, kula pun donga sekarang gak rezeki lha kok iso donga kersane Allah. Iso salat kersane Allah. Sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa mboten iki takon. Lho kelainan apa mboten takon ya. Normal apa mboten? Lho kok wani. Kalau ada dari hikam, kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Wah itu zakat, mergo diparingi sehat, iso mergawe, diparingi donya pangeran, diparingi hidayah sehingga orang medhit gelem zakat. Iku ora kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti berhubung kula mun zakat sakniki kasih bonus. Piye kere ra modal, bareng dimodal malah ngelama. Lah mulane hakikate hakikat wong nek ape mati kon muni Allah tok. Ora usah terus malah keliru. Ada buat terus kok ben swarga malah keliru. Buat terus kok putih neraka ya malah
Mulane nek hadis ning akhirul kalam iku kudu mau Allah tok. Mboten enten luwes kon iki. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Bentar-bentar ora jangkau kok Allah tok jangkau nek ora bakas nasibku. Keberatan. Awake ora dibakas itu keberatan. Lah piye pakil. Karepe yo bakas. Lah yang wujude ora penting kok coba. Coba. Gak terima, dia nanti bakas ini apa? Ini kita nggak nonton hadis sih, malah nih hadis-hadis yang lebih suwarga, ini uang sing akhirul kalami Allah. Jodoh kono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira mati ora terbit swarga wani kan. Kawani, awak syariat kawani. Gak ada nyali. Mergo pikirane wis apa saja maksudnya terus. Aku ini bisa kok bingung tentang pemikiran. Gak nyali ya, gak nyali. Aku yakin rai-rai sama nanti nyali. Ketorong gue lah ngaji kalau bilo talatnya jadi wani. Saya gue baru kayak guru deh. Tapi agak dilatih mursid itu gak kuat. Mulai yang baca negara orang mursid itu puluhan tahun jadi mursid sepuh. Nembe ini apa? Ngakoni. Terus pulau udah di mursid selawase tapi nyaman bawa dikasih jenengan. Berarti pulau mursidnya mursid. Lalu tujuan pulau bukan kerana sombong. Pulau yakin ilmu tentang pulau ilmu guyonan. Allah maringnya aku ngalim, jadi maringnya aku mulang. Jadi pulau ini udah ilmu guyonan salah ikun. Berarti hakikat di Allah. Jadi guyonan pulau itu guyonan sufi mantap. Mereka dari kafi an-nawah wal haqqu wa an-namadu namin duni wal batil. Jadi sing Allah itu hak, kabeliannya Allah hakikatnya mau batil itu semua. Pas wujud iso ditiadakan, pas tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas. Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Mulane nek ape mati, mangka ana akhirul kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula balik nek ada wong sekeran, kula nu yo elek-elek kiai. Ngrono sekeran ngundang kula. Kok tekan wis warga. Itu agak mikir apa. Oke, masalah-masalah kula ora masalah genan dunya tak kira Abu Nawas. Dene ape mati kancane Abu Nawas dia ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada kalimat neraka. Kancane bisa. Tenaga sakit. Ape mati di dia mau dengar hukumi kancane bapak ini neraka. Murah ada kalimat neraka. Pergaulan bersama debat, perkara sekarang mesti diri salah. Sebenarnya aku nawas murahnya enggak lewat. Artinya aku temu bapak menen rokok. Lalu ini cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah di mawon. Kalau nyuwun sotoken gitu, sholat gitu. Tetap boso, kabeh boso gitu tetap napa? Boso. Wae boso tetap boso, nek iso boso. Wong kadang wong larat tak boso malah susah. Kalau ditokon larat lagi tak gerong pulau, itu ape boso susah, tapi boso malah susah. Anak yo salim, bojo yo salim, gue ora tok boso tak kena apa. Kalau kalau termasuk kiai segera suwon yang disuani betul-betul, nggak wong melarat. Kalau aku mau kiai sih paling rasa yang dihormati. Repot, nama? Susah dihormati wong susah. Mari hijab. Kalau nggak ada urip itu ora penting kok. Dasar barang-barang jadi apa? Lah ngerti udang pengajian betul nanti burung. Lah ngerti tongkol-tongkol ngundang ya ada. Padahal nggak dipaksa. Kadang biasa gukul terus nasihat-nasihat aku pernah mandi. Tak mau nggih. Orang pulau ya salam. Wah sampai seneng aku wis ibadah wis nasihatku iku wis gampang. Engko senengane kok repot. Bang kalau berani malah. Ben sampean roh sirine. Kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanjeng min kunuzil jannah.
disebut ghirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten, memang ada peluluan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya Tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi anna huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah rasa mbok warai bakas warga neraka. Itu ora penting. Sehingga sing ana hadis mangkola la ilaha illallah taqala jannah. Ora ana hadis man daa sapa sing donga kepengin mlebu swarga taqala. Malah kira-kira hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga. Monggo pangeran ngongkon kon gawe swarga dhewe malah kira-kira kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok arep-arep dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama, kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Mak sugih iso ngamal. Nak ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti wong kafir donya nek atine ati syariat sing kuat wae ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti di sak miliar jangan ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing anggap di sak miliar wis sugih. Jadi akhirnya 4 miliar rong pati lomo dene mergo nyangka rong sugih nek ngrasa sugih nek wis rong miliar. Barang miliar yo ngrasa sugih kepengin sugih ora telung. Artinya nek atine urung ati dididik, tetep dadine ngono iku. Pokoke dididik mubalek malah ruwet. Nek kula bolak-balik. Santri kula niku kata sing dadi mubalek jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang ke kawasan kula, bae kula ora tau teko lae tetep wabil khusus gebak niku guru kula, tapi kula yakin mboten dugi. Dene yang ngomong nang podium, kula yakin mboten dugi, mergi gambake sering ngomong mbek kula pengajian ngene mboten dugi. Dene ngomong ya jujur. Tapi niku sebuti mawon guru kula. Bareng sowan kula tak piso. Maksudnya sebuti mawon biasa, amun tak terang Mas. Pengajian ku apik Mas Pak. Jadi pas ngaji maca selawat nasihat wong ku apik. Lah kok Mas Pak sedurunge iku dor-dor kuwi ditarekno dhuwit 5.000 10.000. Lha iku wis disamokno kuwe iku. Lah nek prosese iku ngene iku kira-kira darane apik kabeh. Iso wae sing nyumbang 5.000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anak. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total. Apik total nek sing undang wong sugih, blegedhu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat-melarat teko, tapi malah apik. Wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhewe parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 dhuwit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalno ilmu ngene kan resiko. Darah ini gede ngomong. Tak jane pengajian mesti sunat nek sing undang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau di parkir. Misale wong duwe Alfa Berder di atas di werder 2 triliunan, nyangone 2 juta. Duit parkir nggih kira-kira wali menenggone ndi lah. Wong melarat sewenang kiai dhe manaki panjangane 50.000, dhe pitik loro tak 11 tak 3 nyangone kuwi. Ngeri napa mesti. Lho nek mboten guyon iki tenan lho. Lah nek ngono sunat ning ndi? Nek tekoni juga apa melarat? Kira-kira. Menenge. Wani nang iku pasti datang. Ya, manjen tak apa niku manjen jenengan wis ngalim tenan iso apa-apa pikir. Lah tak ngakoni tak bulet-bulet ae. Mboten kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik paling enggak kita ngakui lah iki apik iku mesti separo, paham nggih? Di separo iki diistil. Mulane dari Rabi'ah dhewe wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Kowe nak istighfar wae cek butuh istighfar. Lah kok mboten butuh istighfar yen kali ruhin. Astagfirullahaladzim, Gusti, kula sepuro dosa kula kathah, teng donya kula maksiat kula kathah. Derene pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga.
Wong kowe sing du, mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepura, mergo kula nate salah. Nak ampun kula mau njenengan sepura nol Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nah ngono iki apik, mergo sangka salah sing wujud, misale kita bodoni wong, tau selingkuh kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral dadi nol to, kon ngapus to. Tapi kartu istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepura plus warga ngono lho, paham? Mulane dari Rabi Adawiyah itu wastifaruna yang taju ilal. Mergo wong tukang jalan sepura pengiran rata-rata kriminal. Mergi pikirane mesti ngoten. Kowe utang make, nyaur rapati iso jadi bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti. Kula paling rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe juga. Ora trimo mesti iso nyaur ta ngono. Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Banyak wong sing istighfar nangis-nangis sih. Pikirannya kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dinolak tok mesti napa? Karena pus. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya gremotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung plus warga iku? Yaitu keangkuhan. Napa? Amalane dawuh Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Saat kita juk sepuro pangeran, ujek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mawane jumlahe kon nambahi. Misale 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo kadun sine, 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Ngene dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000 wong Kanjeng Nabi ping 100. Nah Kanjeng Nabi ping 100 ora duwe salah, berarti sing disalah kan ditikel 200. Lah salah pirang-pirang tolong. Ya kira-kira nang biasa 1000 lah terjadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100. Logikane nek nabi ra salah wae napa? 100 sing salah ya saiki 200. Salah ya bolak-balik. Wis wae boleh kena 1000. Boleh kena 1000 kenapa? Lha niku tenan. Wis ngono cara biasa yang ngendikan wastighfaruna yahtaju. Ya istighfar. Karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Dia ada napa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Bobodoni urusan apa dipecat. Mesti ke sepuro ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan apa dipecat. Kowe sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus enggak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakatane wis kepengin dapat gaji. Padha wong dosa mek pangeran kan astagfirullah, manane salah dimaafkan. Plus masuk apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula nggih dengan kita pun Pak. Mumpun kula itu. Mergo Kanjeng Nabi niku 100. Pinten? Mesti wis delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nikmati pangeran ya wis suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati pangeran ya repot. Paham, jadi repot. Paham, jadi kalau terangkan, nak sampean raiso istighfar ping 1000, raiso ngamal sing akeh. Minimal secara tauhid kita sudah la haula wala quwata illa billah. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama